Solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, eres increíble. Todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. Oh, oh, oh. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. Mi Dios, solo tú, solo tú. Levanto un aleluya con el enemigo frente a mí. Levanto un aleluya tan fuerte que no hay duda en mí. Levanto un aleluya. Mi alma melodía es. Levanto un aleluya. El cielo peleará por mí. Voy a cantar con la tempestad, fuerte y más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá, la muerte es vencido, el Rey vivo está. Soo, moakt june Uagen too un häft june Henj opp un loft Gott un bät am aun, wiels ons daut waut wieet es, waut hee fa ons jedonen haft. Cuán grande abismo entre nosotros, cuán alto monte fue escalar. Con desespero volví al cielo y en la noche te hice llamar. Ahí en lo oscuro, tu amor profundo cruzó la sombra y me alcanzó. Ya es consumado y el fin escrito. Mi esperanza está en Jesús. ¿Quién imagina piedad tan grande, tan plena gracia al corazón del Dios eterno? Dejó su gloria, de mi pecado Él se Jesus, wie danken die, daut onse Hopninj kaun en die sennen. Daut de Hopninj läft. Wie wieren mol eemol wiet auf von die. Wie wieren veloaren en de Welt. Wie wieren Sinda. Onjerat, one Hopninj. Un du radst ons, Jesus. Wie danken die doafäa. Wie danken die. Du best du daut wieet, aunjebäden, jeloft to woaren. Jesus, dankscheen fa ons Friemoaken. Dankscheen fa dän Pries tolen. Dankscheen, wan wie never, niemols woaren de Wieed jenuach kjennen utspräakjen. Oba doano komen wie emma wada un wie woaren onse Henj opphäwen aus Heilje. Wie woaren opp onse Feet stonen un onse Henj hecht hoolen, wiels wie sajen: "Yes, Herr, we surrender. Your will, not my will, Lord." Thank you, Jesus. Halleluja. Un nu woa wie bäden. Paulus sajcht emma wada, wie sellen bäden fa aul de Heilje äwa de gaunze Welt. Un daut es waut wie woaren vondoag bäden. Daut es Kolossa 1 von 9 un wieda. Wie woaren dit bäden fa jieda een, dee wada jebuaren es, äwa de gaunze Welt. Un dit bäd wie, daut aul de Heilje muchten erfelt sennen met Erkjantnis von sien Well un aule Weisheit un jeistlichet Vestentnis, om daut wie muchten wieedich waundlen ver däm Harn to aulem Woljefaulen, en jieda goodet Woakj fruchtboa sennen un wausen en de Erkjantnis von Gott, jestoakjt to sennen met aule Krauft to de Macht von siene Harlichkjeit, to aulem Aunhoolen un Jeduld met Freiden, un Dank jäwen däm Voda, dee ons wieedich jemoakt haft fa daut Aundeel aum Oafgoot von de Heilje em Licht, woona ons jerat haft ut de Vollmacht von de Diestanis un vesat en daut Rikj von sienen jeleewden Sän, en woonem wie de Erleesunk haben derch sien Bloot, de Sindenvejäwunk, woona daut Bilt von dän onsechtboaren Gott es, de Ieeschtjebuarna von aule Kreatua. Wiels derch am es aules jeschaufen worden, waut em Himmel un opp de Ieed es, sechtboaret un onsechtboaret, auf doa Troonen ooda Harschoften ooda Forstentiema ooda Jewaulten sent, aules es derch am un fa am jeschaufen. Un hee es ver aules un aules besteit en am. Un hee es daut Haupt vom Kjarpa, de Jemeent, woona de Aunfank es, de Ieeschtjebuarna von de Doodje, om daut hee en aules de Väaschta es. Wiels daut es de Woljefaulen vom Voda, daut en am de gaunze Vollheit wont. O Jesus, wie danken die. Wie danken die, daut en die de gaunze Vollheit wont un de Vollheit, dee wont de Kjoakj es. Doawäajen bäd wie, daut de Heilje muchten to Erkjantnis komen von dän Sän un wausen en Gott, soo daut daut volle kaun Frucht brinjen, soo aus wie jrods jeläst un jebät haben, Herr. Wie bäden, daut doa woat Frucht brinjen, waut doa bliewen woat. Frucht, waut de Welt woat kjennen komen von plekjen un äten. Un dee woaren Hunga un Dorscht kjrieen no Jerajchtichkjeit, Herr. Jesus, dankscheen fa Jnod, fa Metleet. Ons fält daut en dise Tiet äwa aules von Jnod un Metleet fa onse Generation, Herr. Wie bäden, daut dise Generation woat Erkjantnis kjrieen von dän Sän. Un daut dee woaren brennen un niemols mea oppjäwen, Herr. Dankscheen, daut du ons hieescht un daut daut woat passieren. Un nu daut näakjste, woa wie wada bäden fa Israel. Wie bäden fa Israel un väle, dee oajat daut, dee kjennen daut nich vestonen. Dee jleewen, Israel es oajch. Israel es nich oajch. Daut Wuat mott jestudieet un een profeetisch Woakj passieet äwa de gaunze Tiet, wan Israel kjrieen deed. Un wan daut nich rajcht es, doot Menschen doot moaken. Oba aulawäajen es waut doahinja. Daut es eene Sot, waut doa nu jrods Frucht brinjen deit. Oba fa de Iranische un fa aul de aundre, wua de Kjrich es, doa woa wie fa dee bäden, waut doa jleewen doonen. Dee waut no Gott sieekjen, daut dee woaren beschitzt bliewen. Oba wie weeten, dee, wäa siene Arnt voll es un wäa doa nich Buße deit, dee kjemt een Dach, bat daut jenuach es. Un daut see wie vondoag wada äwa de gaunze Middle East. Un de Bibel sajcht, wan wie woaren säajnen Israel, dan woa wie jesäajent sennen. Un daut steit noch emma. No matter waut de Welt schricht, no matter waut Christen schrieen, daut steit noch emma. Wäa Israel säajent, dee es jesäajent. Un wie woaren fa dän Fräd von Israel bäden. Jesus, ekj dank die, daut daut Launt von Israel, doa haft de Voda sikj jewält. Doa haft de Herr, de Herr von Abraham, Isaak un Jakob, dee haft jesajcht, daut Launt jehieet sien utjewältet Volkj. Un doawäajen sto wie fa Israel, fa de Utjewälde, waut dän Bunt han met Gott, dän Voda, dän Bunt, waut doa niemols woat jebroaken woaren. Wie stonen en un wie sajen: Peace be upon you. Peace be upon Pan-Israel. Peace be upon Israel em Nomen von Jesus Christus. Wie spräakjen Säajen opp Israel. Wie sajen, Israel woat bestonen. Kjeen Fient woat dee von de Map aufwipen. No, wie sajen, jieda Fient woat oppbakjen em Nomen von Jesus Christus. Oba nu bäd wie uk fa aul dee aundre, waut doa onschuldich unja lieden, waut doa mau unja de Elren äare Frucht lieden. Wie bäden fa mercy, fa Metleet, o Herr. Du best een Gott von Metleet. Wie seenen daut derch dän gaunzen Oolen Tastament. Krakjt nu, woo deep, woo huach, woo voll de Mot von Sind wia, dan passieet noch wada Metleet. Un doawäajen bäd wie wada fa Metleet, Herr, daut de Menschen woaren doa Metleet kjrieen un dee woaren die beläwen. Besonda dee, waut doa Christen sent en dise areas. Wie bäden Schutz, supernatural protection äwa de rein aula, krakjt nu. Du hast kjeene aunseende Persoon. Daut jieda eena woat unja dän Schutz bliewen un dee woaren die beläwen. En de Tiet von Kjrich, en de Tiet von Onru woaren dee Ru beläwen. En Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Soo, nu daut näakjste, woa wie noch bäden fa, wada fa de Persoon, waut wie hia haben oppjeschräwen. Wie stonen emma wada fa dee aun un wie jleewen, jieda eena woat jerat woaren. Yes, Halleluja, Jesus. Dankscheen, daut du ons jerat hast. Du hast ons ut dän Diestren rutjerat, daut wie veauntwuatlich sent fa aul dise Nomes, waut hia oppjeschräwen sent, wiels wie stonen unja dienen Nomen. Wie brinjen dise Nomes unja dienen Nomen, sajen, wie kjennen ut de Diestanis rutjerat woaren. Un soo kjennen dise Menschen, waut hia oppjeschräwen sent, ut de Diestanis rutjerat woaren. Motten wie daut emma wada utspräakjen, hool wie dän Gloowen opp, daut wie stonen aun. Wie sent veauntwuatlich auntostonen fa de Menschen, waut wie weeten, waut Radunk fält, waut Heilunk fält, waut Frieheit fält. Wiels onse Krauft un onse Fräd es en die, Jesus. Un doawäajen saj wie, dise Menschen, dee woaren rutjerat woaren un dee woaren die kjanen lieren un dee woaren enseenen, waut daut brukt, jerat to woaren. Dee woaren de Uagen opgonen un de Blintheit mott wajch, soo daut dee woaren seenen kjennen, doa es Läwen, doa es Hopninj, doa es Fräd un Fräd en Jesus Christus sienen Nomen, waut äwa aule Nomen steit. Ekj dank die, Jesus, daut wie kjennen enstonen, daut daut woat passieren, daut dee woaren de Uagen opgonen un dee woaren die kjanen lieren. Dankscheen, Jesus. Amen, amen, Halleluja. Dee woaren jerat woaren. Daut sent onse Famieljes, onse Elren, onse Cousins, waut emma doa bowen steit, Nobasch, Frind. Dee woaren jerat woaren. Wiels wie stonen en de Gap. Un nu daut näakjste, woa wie noch een Leet mea aunbäden. Un wie komen nich toom Aunbäden om waut wie beläft haben dise Wäakj. Wie komen nich toom Aunbäden, wäa wie jleewen, wäa Jesus es. Wie komen am aunbäden fa wäa hee sajcht, daut hee es. Wan hee sajcht, ekj sie, ekj hab junt ut däm Diestren jerat, wie jleewen daut, dan es daut soo. Wan hee sajcht, hee haft ons jeheelt, dan es daut soo. Wan hee sajcht, hee haft ons frie jemoakt, dan es daut soo. Wan hee sajcht, hee haft ons jesäajent met aule jeistliche Gowen, dan es daut soo. Dan kom ekj nich un ekj sett hia un saj, ekj feel mie doa nich no. Dan saj ekj, ekj kom, wiels ekj weet, daut stemt, waut du sajchst. Un die traft de Ea, woa wie aunbäden. Ekj weet, wäa ekj sie, un ekj weet, wäa du best. Daut Kjriez von de Radunk wia bloos de Aunfank. Ekj sie erwählt, frie un vejäft. Ekj hab de Tookunft, Gott wia to läwen. Halleluja, daut wie fa mea jemoakt sent, aus en onse Schaund to bliewen. Amen. Welkom, jieda eena hia em Harn sien Hus. Fa junt, dee hia nie sent, doa es de Bodstow fa de Mana, un jlikj doa han, oba aun dee Sied es de Bodstow fa de Frues. Soo, wan de Wota fält, doa es Wota. Un de Kjinja kjennen no de Kjinjakjoakj gonen, von 3 nopp. Soo, dee sent uk welkom, doa met to moaken. Soo, sea welkom hia em Harn sien Hus. Dit es dän Harn sien Hus, wiels wie komen wäajen am. Wie haben de Jäajenwoat von am, soo daut wie von am mea kjrieen. Un noch een, wie bekaunt, jo, wie freien ons, wie woaren hia nu, dit es nu de latste Weekend fa twee Wäakj, waut wie hia sent. Wie woaren fa twee Weekends nich hia, jo, stemt? No, ekj sie aul, wie sent noch een Weekend mea. Yes, nu sie ekj aul too bosich. De Tiet jeit actually äwent goot bosich jenuach, daut fält nich aun mie. Soo, wie woaren bloos noch een Weekend hia sennen. Un dan sent wie twee Weekends nich hia. Wie foaren no Kanada. Un wie haben de twee Weekends, wua wie doa woaren prädjen. Soo, wie sent super excited to seenen, woo Menschen woaren dolla un dolla en Gott sien Wuat jewartelt woaren. Because wie prädjen meistens to Menschen, waut daut Wuat aul jehieet haben. Dee sent aul wada jebuaren, oba dee sent meist aula krank. Waut meen ekj met daut? Dee weeten nich, waut Ernt es. Dee weeten nich, daut see kjennen jesunt sennen. Dee weeten nich, daut see kjennen prosperen. Dee weeten nich, dee haben sikj loten veleiden von dän Stäla von dise Welt, von dän Fient, waut doa bloos kjemt toom stälen, doot moaken, kaputt moaken. Dee jleewen, wie motten soo stonen. Un wan wie dee daut kjennen komen sajen, un daut Wuat sajcht, Jesus sajcht, prädicht de Oame daut Evangelium. De Kranke heelen, de Diewels rutdriewen, de Lepra reinjen, de Blinje sellen seenen, de Lome sellen gonen. Wan dee doa opp eemol to hieren kjrieen, dit es mient, daut es wua Gott woat opp iernst veharlicht woaren. Because Gott well derch jieda Mensch veharlicht woaren. Oba wan wie de Woarheit nich weeten, dee kaun nich veharlicht woaren. Gott kaun bloos en daut veharlicht woaren, wan daut ieescht vom Himmel raufjekomen es aun ons un dan sikj manifesting deit. Waut prädicht Jesus daut gaunz mieeschte? Himmelrikj, Rikj Gottes. Sajcht hee, oba daut Rikj Gottes es no junt jekomen. Daut es no junt jekomen. Waut meent, wan Himmelrikj es jekomen? Daut meent, nu kjenn jie aun daut läwen, waut de Himmel haft. Nu sent jie frie von de Welt äa Rikj, von Sindensklawarie. Daut es, waut Jesus meent. Un wie sajen, no, daut es fa een Dach. Dee säd nich, ekj sie jekomen to prädjen, Himmelrikj woat een Dach komen. Dee säd, et es jekomen. Et es nu mank junt. Un doawäajen go wie daut Himmelrikj prädjen, daut Gottesrikj prädjen, waut ons es, waut hee ons jekjräajen haft, waut hee ons jejäft haft, waut wie jekjräajen haben. Un wan de Heilje daut to hieren kjrieen, dan woat Gott veharlicht. Dee kaun bloos em Himmelrikj veharlicht woaren. Bloos wan himmlische Dinja passieren, daut es wua Gott veharlicht woat. Ieedliche Dinja, daut rieet hee nich aun, wiels daut es aula veloaren met äare Sind toop. Un nu sent wie hia wada, waut wie wellen jäwen, wie wellen seien, wie wellen trigjbrinjen. Un ekj fruach Elias, waut fält ons to weeten? Waut, von waut? Because wie motten een Grunt haben. Wan wie nich een Grunt haben, hab wie nich, waut wie doonen. Because daut es ladich. Onen Grunt es daut Läwen sea ladich. Un ekj hia dee säd, daut es wada Tiet von een Bunt to räden. Wäa kjant aule, dee es een Bunt jebroaken? Ekj kom von doa, wua see mie emma wada säden, dee es een Bunt jebroaken. Un ekj wia uk actually een bät angst doafäa. Wäajen waut, wiels ekj wist nich, waut daut meent. Ekj wist nich, woo daut eena een Bunt bräakjt. Mie wia jesajcht worden, von doa, wua du oppjewossen best, wua daut opp dän Kopp jegoten, nu best du een Jlied un nu hast du Bunt jebroaken. Ekj wist jenuach, daut wia nich soo, oba ekj wist nich, waut een Bunt wia. Un ekj jleew, doa jeit noch een Deel Menschen daut soo, dee weeten nich, waut een Bunt es. Een Bunt es opp Enjelsch, daut es een covenant. Een covenant haft Gott met ons jemoakt derch sienen Sän. Oba waut hab wie nu, daut wie ons daut dietlich es, waut een covenant es? Un toieescht emol to dee Tieden, wie läsen em Oolen Tastament noch väl von een Bunt moaken, von schwieren. Un daut es, waut doa passieren deed, dee muaken een Bunt. En dee Tiet, doa wieren, mau wudden toom Biespel nämen, doa wieren Kjrieja un doa wieren Akaschmana. De Akaschmana hauden kjeen Schutz, kjeen Kjrieja. Un de Kjrieja hauden kjeene Akaschmana toom äten. Soo daut meent nu, wan dis Akaschmaun wudd sajen, mie fält somewhere greater, jrata. Dee kaun nich bie wäm schwieren, wäa kjlanda es aus sikj, waut noch weinja haft aus hee. Dee kaun bloos bie wäm schwieren, wäa jrata es. Dee sajcht, de Bibel sajcht, dee doonen schwieren bie een Jratren. Wäm es daut bekaunt, daut Gott säd, hee must schwieren bie een, wäa de jrata wia? Dan must hee bie sikj selfst, wan dee wia kjeena jrata. Un dan sajcht hee, en de Kjriejaschmaun krakjt soo, dee mott bie een schwieren, wäa jrata es aus hee. Dee kaun nich nu noch bie wäm schwieren, wäa noch weinja haft aus hee. Because dee fält waut. Un dise haft daut, waut de Ackaschmaun haft, daut, waut dän Kjria fält. Un de Kjria haft daut, waut dän Ackaschmaun fält. Un dan doonen dise Schief, de ieeschte beid, met äare Nofolja sikj trafen. Dee stonen beide enne Lien. De ieeschte doonen daut. Wan dee wellen, dee kjennen sikj een aundren sajen, toom dit doonen. Oba välmol wudden de Liera daut doonen. Un dan wudden dee to sikj schwieren. Schwieren meent, sikj Vespräakjungen moaken. Wäm es dit bekaunt von Kjast? Wie weeten nich, waut opp Kjast passieet. Dee doonen sikj doa Vespräakjungen moaken, dee doonen doa een Bunt moaken, dee schwieren doa to sikj. Un dan sajcht hee: "Dit es, waut ekj nu fa de eewje Läwenstiet woa doonen fa die. Aule Arnt, waut ekj woa enkjrieen, ekj woa die niemols hungren loten. Die un diene Nokomen", sajcht hee. Un de Kjria sajcht to dän Foarma: "Ekj woa die niemols em Stich loten. Ekj woa die rein emma bie de Puaten beschitzen. Die un diene Nokomen." Dit es, woo dee exchanges moaken. Dit, eena sajcht dit un de aundra sajcht dit. Un dee hoolen äare Jewäa un äare weapons enne Haunt. Un dan, wan dee daut ieescht jeschwoaren haben, dan tuschen see om. Jeft dis Kjria dän Ackaschmaun sient un de Ackaschmaun jeft dän Kjria sient. Un waut doonen de Brutlied? Dee jäwen sikj een Drinkj. De Fru, Maun, Maun, de Fru. Wie moaken hia een Bunt, wie haben jeschwoaren to ons om. Nu saj wie met dit, mient es dient, dient es mient. Daut es krakjt, waut doa passieet. Opp de Kjast, wan ieescht emol, wan to Bibeltiet, wan dee daut wudden schwieren. Un dan wudden sea väl, wudden sikj, wan see daut hauden, sikj enne Haunt nenn schnieden, een Kuffel haben met Wien, un daut Bloot doa nenn drekjen. Jieda eena. Ekj woa mient, jana woat sient. Dan woa wie omtuschen. Dan woa ekj dän sien Bloot utdrinkjen, dee woat mien Bloot utdrinkjen. Dit es een Bunt. Een Blootbunt haben dee jemoakt. Un dan sajen dee, Bloot es dikja aus Malkj. Daut meent, wie sent dichtre Breeda nu aus dee, waut daut selwje Malkj jedrunken haben bie miene Mame. Daut es, waut daut meent. Sajcht, Bloot es dikja aus Malkj. Dee haben äa Bloot jedrunken. Dee haben een Bunt jemoakt. Waut sajcht Jesus, waut sell wie doonen? Sien Bloot drinkjen. Sien Bloot drinkjen. Hee jeef sien Läwen han un hee haft to ons jesajcht: "Nu es aules junt. Ekj hab een Bunt jemoakt met junt fa aule Eewichkjeit." Nu sajcht hee: "Ekj en mie, du, hee en ons, wie en am." Dit es een Bunt, waut wie jemoakt haben met am. Soo, nu es daut aul nich mea soo, daut wie met de Kjoakj een Bunt jemoakt haben. Deit et? Haft kjeen Bloot jekost, haft kjeen Schwieren jekost. Nuscht. Weetst du waut, bie Jesus, Jesus, un Gott muak met sienen Sän een Bunt, wiels wie kunnen daut nich. De Bibel sajcht, hee must bie wäm, wäa de jrata wia, schwieren. Dan schwuar hee bie sikj selfst. Haft sikj met sikj selfst un sienen Sän een Bunt jemoakt, wiels hee wist, dis Bunt woat nich jebroaken woaren, dit es fa eewich. Dän kaun ekj opphoolen, wiels wan de Menschen dän Bunt moaken, dee bräakjen dän sea väl mol. Un dan daut näakjste Dinkj wia, wan dee dän bräakjen wudden, dise, waut dise Noawen dan nu ieescht toojeheelt sent, un dan deeden see doa noch Solt nenn rubblen, daut daut wudd fein schwäaren, daut daut eene dikje Noaw wudd jäwen, daut daut wudd to seenen sennen, daut doa eene Noaw wia. Wäa haft Noawen en siene Henj fa ons? Jesus haft Noawen en siene Henj fa ons. Un dan wudden dee sajen: "Oba wan du woascht dän Bunt bräakjen, daut woat dien Läwen kosten." Wäms Läwen kost et, wan wie dän Bunt bräakjen? De Sind tolt dän Doot fa ons. Wan wie dän Bunt bräakjen, daut kost ons Läwen. Because wie haben nich eewjet Läwen, soo steit. Un dan daut näakjste, wie woaren sajen, haben sikj aul 10 Joa nich jeseenen, dise beid Breeda, waut een Bunt jemoakt hauden. Un dan bejäajnen dee sikj soo, un daut es von wiet auf, un dän sitt daut soo, daut kaun mien Brooda sennen. Un dan wudd hee de Haunt opphäwen. Dee wudd de Wint bennen, wia de Noaw. Un de aundre, wan daut de es, dee wudd uk fuaz Haunt opphäwen. Dee, wie sent Blootbreeda. Waut doo wie vondoag fa Jesus, wan wie aunbäden? Onse Henj opphäwen. Dee ons Buntmoaka, ons covenant partner, de Partner vom Bunt, dee häft em Himmel Henj opp. Un wie seenen daut goanich. Bloos opp eemol somehow diene Henj gonen hecht. Jesus häft Henj opp, doawäajen doo wie. Wie sajen: "Yes, du best mien covenant partner. Mien Buntpartner." Doawäajen es Henj opphäwen soo wichtich. Doawäajen jlikjt de Fient daut nich, wan wie daut doonen. Oba wan wie eemol ut ons buten sent, daut es kjeen schwoa Henj opphäwen. Jieda eena well Henj opphäwen. It's just, daut jeit scheen, onse Henj opphäwen em Worship. Soo, dan weet wie, wuarom wie Henj opphäwen. Wie haben een Blootpartner, een Blootbunt met Jesus. Un dee häft de Henj opp, doawäajen doo wie. Soo, un noch een Dinkj es, waut passieet, wan Menschen Henj opphäwen un daut es een Criminal, dee haft irjentwua waut oajch jedonen, de Polizei kjemt. Waut passieet? Beid Henj opphäwen. Surrender. Surrender. Ekj jäw mie han. Kaun nich hia aun sennen. Un daut es wuarom wie hia toopkomen, toom mea von Gott sien Wuat lieren. Un waut haft et nu met jäwen to doonen? Rein aules. Rein aules. Hee haft aules jejäft, doawäajen jäw wie vondoag. Soo daut sien Rikj, waut aus no de Ieed jekomen, jebut kaun woaren. De Krauft von dise Ieed es finances. Yes, daut es. Wäa kaun waut aunfangen onen finances en Gott sien Rikj? Kjeena. Un doawäajen es de Fient de Läajna äwa finances. Dee well daut kjeenmol hieren, daut een Kjint Gottes saul daut hieren, ekj hab een Bunt, waut Jesus sient es, es mient. Un waut sajcht Jesus? De Voda helt nuscht trigj von junt. Daut es een Bunt. Wan wie de Bibel läsen, Niee Tastament läsen, wie motten Covenant denkjen, Bunt denkjen. Daut wie soo denkjen, mient es dient un dient es mient. Soo daut es ons daut väl dietlicha, waut daut meent, froacht un junt woat jejäft woaren. Jie aun mie, ekj aun junt. Aules waut es mient, es uk junt. Daut es woo ons daut kloa es, wan wie dän Bunt kjanen, wan wie weeten, waut Gott jedonen haft, dan twiewel wie nich mea. Un dan, doo wie jäwen, trigjbrinjen, seien, oba bloos dee dree Dinja auleen es nich, halpt ons noch werkjlich nich. Wäajen waut nich? Because wan wie nich doonen investing, wan wie nich doonen schaufen gonen, ooda dän Heiljen Jeist ons kaun Weisheit jäwen, wua wie sellen spending ooda waut mea jäwen, dee dree Dinja kjennen noch nich daut doonen, waut daut well, un haft daut nich de Krauft. Dan es doa nich eene Wortel, waut Gott kaun Krauft jäwen toom wausen. Soo, wan ekj nu soo denkj, ekj hab jejäft, nu kaun ekj tus sitten. Ekj hab eemol jeseit, nu kaun ekj tus sitten un luren de Arnt. Ooda ekj doo tithing, nu sent Himmelsfenstren op. Dee schaufen toop. Wan onse Henj dan nu woaren schaufen. Wan ons Mindset nu woat consistent bie de Oabeit sennen, soo aus Gott daut well, dan kaun dee sien Säajen doa nopp doonen. Un dan veloot wie ons nich opp Oabeit, nich opp Nummasch. Wie weeten, wie schaufen, wie doonen ons Poat un Gott deit sien Poat. Daut es, wie haben een Bunt, wie haben jeschwoaren. Mient es dient, dient es mient. Soo, wan ekj daut dan em Gloowen doo, dan es daut gaunz secha, dan deit seien un jäwen un trigjbrinjen schaufen fa ons. Dan steit daut doa aun fa ons. Because wie sent en een Bunt met Gott. Oba wan wie daut nich woaren en Kontext loten, daut Menschen denkjen, haft soo väl vedreit, un daut sajcht emma, daut es nich needich, daut es nich soo wichtich. Wuarom es daut? Wie brucken ons bloos entscheiden, ekj sie een jehuarsamet Kjint. Ekj hab een Bunt met Gott. Un dän Bunt woa ekj nich bräakjen. Ekj go, wan hee sajcht. Ekj bäkj, wan hee sajcht. Ekj sto stell, wan hee sajcht. Un daut es bloos daut Mindset. Ekj docht aun, ekj hab mol aus Melissa daut hia jebrukt, wan ekj von waut räd. Wie wieren soon Bilt. Lisa stunt hia un ekj jinkj doa bloos verbie un ekj säd, west du bäden fa dee, waut opp de Board sent? Äwent säd ekj nuscht. Ekj twiewel nich eene Sekund, daut dee wudd opp eemol sajen, ekj well leewa nich. Wäajen ekj kjan dee, ekj weet, daut es nich jäajen aun. Dee wudd nich sajen, na, wuarom ekj? Kaust du nich sest wäm sajen? Waut meenst du, wan ekj fa de Board saul bäden? Fa de rein aule Nomes eenselwies, waut doa bowen stonen? Ooda woo lang? Meenst du opp eemol 5 Minuten fa een? Weetst du waut, daut es een onjehuarsamet Kjint, waut soo steit doa. Gott, du sajchst, ekj saul jäwen? Wuarom? Woo väl? Wanea? Wäajen waut? Halpt mie daut waut? Kjikj mol doa, kjikj mol doa. Hia deed ekj latst, doa deed ekj latst. Haft noch nuscht jedonen. Daut es een onjehuarsamet Kjint. Wie kjanen aule jehuarsome un onjehuarsome Kjinja. Un daut jehuarsome Kjint jeit soo scheen doa waut sajen, nä, daut nich? Wan wie weeten, du sajchst waut, un dee es nuscht jäajen aun, dee sajcht bloos, yes, Mom. Daut es een Säajen. Un daut es wäa wie wellen sennen to Gott. Un doa kjenn wie nich aundasch aus dit Wuat vestonen. Dit Wuat oppnämen, daut Wuat opp eene goode Ieed faulen loten, soo daut daut 30, 60, 100-felt woat Frucht brinjen. Daut es waut een jehuarsamet Kjint woat doonen. Kjeen Twiewel. Amen. Soo, wäa haft een Bunt met Gott? Ekj hab. Ekj hab noch niemols dän jebroaken. Saj ekj nu, ekj sie perfekt? No. Ekj hab noch emma jejleeft, waut hee jesajcht haft, von dän Dach, waut ekj daut wist, wäa hee wia. Von dän Dach, aus ekj wada jebuaren wia. Un hee vesprakjt, hee woat aul 10-mol, nä, nich 10-mol, fa emma nich, fa eewich nich dän Bunt bräakjen. Soo, doa kjenn wie ons opp veloten. Un met dise Openboarunk, daut wie haben een Bunt met Gott, met kjeene Menschen hab ekj een Bunt jemoakt, ekj hab met Gott. Gott, actually nich mol ekj met Gott, hee met mie, wiels hee schwieet bie wäm, wäa jrata es. Hee deed nich bie mie schwieren, nich bie die schwieren. Hee schwua bie sien Sän. Hee säd, dit Läwen jäw ekj junt. Nu sajcht Jesus, nu nämt mien Kuffel un drinkjt mien Bloot, wiels doa licht de Bunt. Soo, un daut es uk Owentmol, doa es sea väl benn. Soo, nu woa wie dise, kjenn jie oppstonen, wie woaren dise Varschen utspräakjen. Malachi 3:10 bat 12. Brinjt daut volle Tieendel en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Wäa hia daut aule en de Varschen, doa deit een Gott von Bunt räden. Een Covenant God rät doa. Covenant God rät doa, dee sajcht, dit es waut doa woat passieren. Daut es waut hee jeschwoaren haft, wan wie met am eent sent. Un daut es waut wie motten vestonen, daut wie een Covenant Gott sent. Hee es een Covenant making God un een Covenant keeping God. Sennen, 2. Korinta 9, Varsch 6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Wada, dee schwieet hia. Dit es sien Vespräakjen, dee sajcht, dit es waut et es. Lukas 6, 38. Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee jie fa aundre brucken, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die, daut du een Covenant making God best un een Covenant keeping. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen fa daut Bloot, waut doa rant un waut du sajchst, dit es fa väle, fa de Sinden Vejäwunk. Jesus, dankscheen doafäa. Un daut diene Noawen sent noch emma aun de Henj, doa woa wie een Dach ons Finja aunlajen aun onse Henj. Un wie woaren sajen, yes, Herr, dankscheen. Daut steit jeschräwen, daut du best oppjestonen un wie seenen, du best oppjestonen. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen, daut wie een Bunt haben, daut wie brucken kjeene Sorjen opp dise Ieed haben. Un hia kjemt doa wada een Moakj ons daut sennen, daut Jesus sajcht, sorjt nich, jun Voda em Himmel sorjt fa junt. Daut es ons Bunt, ons Covenant keeping God. De Gott, waut daut Bunt opphoolen deit, waut hee jeschwoaren haft. Jesus, dankscheen doafäa, fa dän Wajch opmoaken no dän Voda, waut doa eewich Leew es, eewich Vejäwunk, eewich Metleet, eewich Jnod, onen uttospräakjen. Wie kjennen nich utspräakjen, waut wie jleewen daut, Herr. Dankscheen, wie nämen daut aun un wie jleewen daut, daut dien Wuat steit un daut woat daut doonen, waut jeschräwen steit. Un therefore, krakjt wäajen dise Uasoak, sent wie hia wada, wie sajen, ekj woa jäwen, ekj woa seien, ekj woa trigjbrinjen. Om daut Rikj Gottes, daut Himmelrikj, woat hia groot jebut woaren un schmock luten. Krakjt soo aus daut em Himmel luten deit, en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Halleluja. Nu es Jeläajenheit fa aulem. Un dit es daut eewje Läwen. Johanes 17:3. Daut woaren Gott un Jesus Christus kjanen lieren. Soo, daut es waut soo scheen es, wan wie dän kjanen lieren. Un daut opp eemol daut fangt aun Senn to moaken, wäajen waut ekj läw, wäajen waut ekj jäw, wäajen waut ekj leew, wiels ekj hab eenen, wäa mie leeft. Amen. Un nu daut näakjste, kjenn wie halpen welkom Apostel John fa de Bootschoft. Halleluja. Sent jie aula jesäajent aul, ooda waut? Bloos met dit hia hieren, waut aundre hia hieren, feel ekj mie aul soo, daut wie jo un Amen, dee woaren kunnen utläwen. Because een Bunt moaken, daut es soo groot un ekj jleew, wie haben daut sea kloa jehieet, waut et es. Amen. Un du sajchst, du muakst nich een Bunt met Menschen un Ellen sajcht, ekj hab doa fuaz, sajcht hee, Eid haft hee jemoakt. Soo, daut es aul tweede Dach, waut see vejäten haft, sajcht see soo. Jo, that's crazy. Jo, dise Wäakj, soo aus wie noch kjeenmol ea beläft haben en ons Läwen. And that was actually noch een bät toom lachen, een bät toom schämen, aules derchenaunda. Jo, un Lena un Ellen wullen Äten brinjen. Un soo, opp eenen Dach, wie wieren daut, Medwäakj, ekj sull Ona froagen, woo vondoag es daut, daut wie dee sellen Äten brinjen? Un ekj haud nich aun jedocht wieda. Un dan soo aus wie hauden some Dinja opp. Un dan Donnadach kjeemen wie toop. Un wia Donnadach? No, Friedach soo aus wan wie hia wieren. Un kjikj aul, daut wia soo, daut fruach see ons, aus wie hauden wullt haben, daut see sull fausten, Medwäakj. Wie hauden vejäten de Äten to brinjen, soo. Jo, daut es soo crazy, soo. Soo kaun ekj kjeem ea, aun ons Tus wia, säd hee bloos, well, Joe, woo heet hee noch mol? Hiob. Hiob, dee haud emma Angst jehaut, daut waut met siene Kjinja wudd jäwen, un nu wia daut passieet. Haud emma Angst jehaut, dee wudden sindjen, un dee wudd opp eemol waut passieren. Säd see, ekj haud emma Angst jehaut, ekj wudd bie irjentwäm vejäten, nich Äten to brinjen, nu es et passieet. Soo, jo. Soo, wan du irjentwaut Angst ver hast, daut et fuaz declaren, sajen, ekj woa nich mea Angst haben. Wiels ekj jleew daut, daut ekj aule Dinja kaun doonen, nich? Oba daut es interessaunt, actually. Wan du ver irjentwaut sea Angst hast, een Dach passieet daut en dien Läwen. Dan motst du aufmoaken. Daut es sea, sea wichtich, nich? Soo, aus hee haud opp Buss jedonen, so, that's good. Jo, oba Dinja passieren en ons Läwen, soo wie uk noch kjennen ea passieet, oba Salomo säd, nuscht nich es nie unja de Sonn. Waut ea passieet es, woat wada passieren. Soo, some haft daut mol jedonen, nich? Soo, wie sent excited to sennen, eena Städ, wua wie sea excited sent von dän, wie wellen Tauffast haben, un wie kjikjen bloos forwards fa daut, waut doa woat passieren, un woo wie kjennen ons en Jesus nenn deepen un daut hee ons veendren deit un daut wie kjennen eewjet Läwen haben, un daut wie kjennen frie sennen, un daut wie kjennen am sienen Nomen veharlichen opp dise Ieed. Un daut es mäajlich, wan wie een Covenant haben met am. Wan wie een Covenant haben, dan opp eemol hastich, dan saj wie, mient es dient un dient es mient un ekj woa jäwen un ekj jäw mien Läwen han, ekj woa, waut emma daut es, ekj woa stoawen, wan et brukt, fa dit, waut du hast jesajcht un waut ekj hab jesajcht, jo. Un weetst du, un daut es dit, ekj wia mol väle Joaren, ekj wia gaunz von Aunfank, wan ekj mie bekjieet haud. Aus de Mäakje stell, daut moakt daut soo, daut dee kjennen enschlopen, waut hia bennen. Dee well ekj met Lied haben. Okay, wan hia irjentwäa bennen es, waut daut noch nich kloa haft, daut dän, jo, krakjt, noch nich, veleicht nich gaunz soo lud. Oba een Wuat, daut, oh, Johnny deed et, jo, good job. Wan die daut ieescht kloa es, daut dien Gloowen, waut du hast aun Jesus, dän Gloowen, dän hast du soo kloa en die bennen, daut du reed best, dien Läwen to jäwen fa daut, dan best du reed läwen fa daut. Wan du noch nich kloa jehaut hast, daut du dän Gloowen, waut en die bennen es, daut du stoawen wurscht fa dän, dan es et daut nich wieet läwen fa dän. Un nu well ekj die sea kloa sajen. Un nu kaust die werkjlich een kjlien bät bedenkjen hia un soo. Waut wurscht du doonen, wan somebody ver die kjemt, daut die saul daut Läwen jenomen woaren, wäajen dän Gloowen, waut du hast? Wurscht du läajen? Wurscht du irjentwaut doonen, toom waut de Mensch wudd die doch loten? Wan du daut wurscht doonen, dan es daut nich wieet fa dän to läwen. Un dan motst du die von dän kloa moaken. Sajen, met däm, waut ekj mie een Bunt jemoakt hab, kjeena opp dise Ieed woat mie daut wajchnämen. Kjeena opp dise Ieed woat mie moaken läajen, wäajen daut saul een kjlien bät aundasch loten aus däm, waut ekj deed. Un dan well ekj die von dän sajen, daut es waut wie wellen. Wie wellen kloa haben. Soo, na jo, nu well wie forwards gonen, nu well wie noch eene Bootschoft haben. Ekj well hia de korte Bootschoft haben von een Dinkj, waut mie sea wichtich jeworden es. Meist emma es daut, ekj saj emma, de Prädja kjricht daut mieeschte. Because dee weet, waut de Bootschoft es. Dee mott doa nenn growen, un dee mott doa rom growen, un dee mott sajen, waut es dit? Daut dit woat mien Läwen veendren. Un es jie jleewen ooda nich, wan ekj hia eene Bootschoft reed moak, un wan ekj dee reed moak un dee fa junt, dan es de Bootschoft bloos somewhat, waut bloos bowen opp es. Oba wan ekj dise Bootschoft reed moak un dee fa mie, daut ekj kaun äwaschälen, dan woaren de läwendje Streem von Wota äwaschälen no junt. Un wan de Bootschoft kjeenmol kraftvoll es, daut es bloos emma een dautselwje, meist emma es daut de Mensch, dee moakt, dee bloos reed fa een aundren. Ekj jleich daut es Todd White sajen, nu woa jie veleicht mie sajen, okay, well, doa fält dan mea Power bennen, un ekj jleew daut noch, mie fält noch mea Power. Oba du, wan ekj mea aun dän bennen studieren. Oba Todd White sajcht, ekj doo nich prädjen, waut sajcht hee, ekj doo nich de Bibel studieren, toom de Prädicht reed moaken. Ekj doo de Bibel läwen. Doawäajen kaun ekj de Bibel prädjen. Hee sajcht, wan daut ieescht es, daut du de Bibel deist jieda Dach läsen, toom waut dien Läwen veendren woat, wan du dan nich prädjen deist, dan deist du bloos daut, waut du hast de Wäakj äwa fa die, waut die veendren deit, daut brinjst du rut, daut de aundra daut kjricht. Dan woat daut opp eemol Power sennen, wan de Näakjsta daut kjricht. Wan du daut Läwen best. Jesus, wan dee jinkj de Menschen daut Evangelium prädjen, dee jinkj daut prädjen, wiels hee daut beläwen deed. Daut wie en sikj bennen, waut hee räden deed. Un daut es waut wie wellen von dän sennen. Soo, Halleluja. Un daut es waut ekj well, ekj well mol eene Jeschicht aunfangen, eene korte, un dan sie ekj opp een Enj en de Bootschoft bennen. Oba ekj well mol eene korte Jeschicht aunfangen, because wie jlikjen met opptowaken, nä? Un weetst du, hia sent emma wada, wie sent selfish Kjinja. Un ekj well die vondoag een bät aus eene Mame een bät Moot toospräakjen, woo du saust met dien Kjint tus omgonen. Jo, soo aus een Dad uk, okay? Oba weetst du, du wia eene Mame, dee steit zemorjes opp un dee haft äare Kjinja, dee haft twee Junges, een Peeta un een Johan, wua wie dan sajen, waut doa wia jewast. Un soo, Johan, no, daut es, no, wua wie sajen, Peeta un Dave, jo, Peeta un Dave, okay. Nich junt beid, wee, daut woat veleicht lota bät awkward, wiels ekj junt beid hia nich tal, doa hia soo. Okay, oba dee haud twee Junges. Dan haud hee de Pancakes backen zemorjes. Jeweenlich doo ekj tus bie ons Pancakes backen un zemorjes. Ieescht daut aun, oba zemorjes Pancakes backen, daut jeit mie rajcht scheen. Okay, dee backt de Pancakes un aule beid Junges, dee schrieen fuaz aula: "Ekj well daut ieeschte, ekj well daut ieeschte, ekj well daut ieeschte." Un doonen june Kjinja noch mol soo? Ekj jleew, wan jie Kjinja haben, dan jo. Soo, wan jie noch nich haben, dee doonen noch nich. Oba dee, waut jie haben, dee doonen. Dee wellen aula daut ieeschte, because dee sent selfish. Soo, de Mame sajcht: "Ekj well die mol waut lieren, junt vondoag, Kjinja. Denkjt junt mol een kjlien bät trigj, wan Jesus hia opp dise Ieed wia jewast. Waut wudd Jesus jedonen haben, wan dee jun Brooda wia jewast? Dee wudd emma jesajcht haben: 'Muchst du daut ieeschte haben.'" Soo, dan sajcht Peeta, sajcht hee: "David, muchst du Jesus sennen vondoag." Soo, weetst du, soo hastich kjennen Kjinja jrabblen, soo waut see ea wajchkjrieen, nich? Kjrie jie daut opp? Soo, daut es waut väl es en ons Läwen, nich? Fuaz moakt daut sure, daut daut kunn vondoag Jesus sennen. Oba saj du doch, ekj kaun daut ieeschte. Weetst du, doa sent äwen Kjinja, dee gonen rom un dan sajen see to dän Näakjsten, dee sellen serven an. Oh, sharing is caring. Un dan de Kjinja, dee fangen aun to oajren. Saj, de aundre Kjinja komen to äa, sajen: "Sharing is caring," soo waut see sellen äa jäwen. Weetst du, daut es Kjinja, daut es natural, daut dee bie. Wan wie daut hia, wan wie onse Kjinja tus soo lieren, dan sharing is caring, es soo fein. Sharing is caring, okay, du, wan du sharing deist, daut es du just waut em Rom. Oba wan du mank aundre Kjinja sent, dan denkjen see: "Ekj haud daut waut hia uk jeschauft." Miene Mame deed daut to mie, soo waut ekj daut sull to mienen Brooda, soo ekj wull daut to dit Kjint uk doonen, daut daut uk waut doonen, nä? Daut es waut vondoag es. Soo, du, wie motten wie rein aula lieren stoawen fa ons selfst, soo wie kjennen läwen fa am. Soo, jo, hey, ekj well vondoag eene kort räden von waut passieren deed, un ekj hop daut jeft een Bilt fa ons Läwen hia un soo. Waut passieren deed, wan Moses, wan dee oppwaussen deed, un waut Moses entjäajen jinkj, wan hee Farao entjäajen jinkj, wan hee dän entjäajen jinkj, waut am wull daut Läwen nämen. Waut je eena säd, waut doa soo wia, hee wia een, Moses wia eena, dee kjand waut eene Law wia. Dee kjand, besonda kjand dee ägiptische Volkj kjand hee. Wuarom? Wiels hee wia mank oppjewossen. Hee wia een Jung jewast, waut doa haud aules jeseenen, woo eene Law schaufen deed. Soo, doa wia eene Tiet, daut Moses doa soo mank, dee wia mank, un dee wort bie 40 Joa oolt, un hee kjikjt emma, woo dee schaufen deed, un hee kjikjt, woo de Israeliten schaufen deeden. Un emma wada, wan hee dee seenen deed, hee bangd sikj no siene Famielje. Wiels hee wist, daut de Famielje, waut siene wia, daut wia actually daut israelitische Volkj. Oba hee wia jelieet, hee must mank Ägipten bliewen, because de Mame haud am hanjenomen, daut es ons aula bekaunt. Oba wan hee oppjewossen wia, ons aula bekaunt, hee deed, hee muak een Ägipta doot, wiels dee wull de Israeliten oajch behaundlen. Un dan must hee utkjläaren fa sien Läwen. Dan wia hee 40 Joa, wia hee en de Wilderness bennen un deed Schop heeden. Oba doa kjeem eene Tiet, wan hee 40 Joa doa wia, un dan opp eemol haustich, dan jinkj hee opp dän Boajch Sinai nopp, un dan jinkj hee nopp, un dan hieed hee doa opp eemol, doa wia een Struck, hee sach daut, doa wia een Struck, waut doa brennen deed. Un dan, ons aula bekaunt uk, daut brent doa daut Struck, un hee jeit doa verbie, un daut sajcht doa soo, Moses beobacht daut, daut bleef bloos em brennen. Waut jie doa sajen, doa en de Wilderness bennen, doa brent foaken een Struck aun. Wuarom? Wiels daut wia soo bettalich, soo heet, un opp eemol haustich brent een Struck aun. Soo daut wia nich irjentwaut, waut hee sach, nä, oh, doa brent een Struck. No. Oba eent, waut Moses sach, dit Struck vebrent nich. Ekj jleew, daut Moses jinkj doa een poa Mol verbie. Moses jinkj un hee beobacht daut, aule Strucks, dee vebrennen. Oba dit een Struck hia, un soo, dit blift stonen. Dit blift hia un soo, un daut brent un daut brent. Soo, hee kjemt dicht bie, un dan kjemt eene Stemm rut un sajcht, hee saul no Ägipten gonen, sien Volkj rutraden. Un dan passieet eent, dan jinkj hee no Ägipten, un daut es kort bloos jesajcht, hee jinkj no Ägipten, un dan haud hee een Stock, waut hee brucken deed, en de Wilderness bennen, toom siene Schop heeden. Un een Stock jrods, dän doa, oh, hia well ekj noch een bät trigj gonen. Hia es soo väl bie, ekj woa hia veleicht een kjlien bät, hab Jeduld met mie, oba jie woaren nich kjrieen waut ekj hia well. Oba hia soo met disen Stock, waut hee doa wia, wan hee doa soo aun de Fia naun jinkj un kjeem dicht bie daut, dan kjeem doa eene Stemm rut un säd: "Waut saul hee met dän Stock doonen? Wäa es hia bie bekaunt? Waut saul hee met dän doonen?" Waut wudd daut jäwen? Doa wudd eene Schlang jäwen. Okay, soo hee läd dän Stock han, dee säd: "Laj dän Stock han." Met dän Stock doa han läajen, bekjeem doa waut? Eene Schlang. Un waut wie weeten dan, daut wia eene jeftje Schlang, wiels Moses rand wajch von dee. Rein fuaz rand hee wajch von de Schlang. Wiels daut wia eene jeftje Schlang, waut doa wia. Oba dan säd Gott to dän, säd de Har: "Nu näm dee biem Zoagel." Wäa haft mol eene Schlang aunjefot? Eene Schlang aunfoten es sea onjemaklich. Eene Schlang aunfoten, daut es die jäajenaun. Un ekj well die bloos vondoag sajen, sea väl Dinja, waut du un ekj fa en ons Läwen sellen doonen, daut es ons jäajenaun, daut auntofoten. Daut es ons jäajenaun, doa nenn to gonen, daut to doonen. Wan wie jleewen, daut daut kaun irjentwäa else doonen. Daut kaun een aundra doonen, because dit, waut ekj hia soo doo, daut es, ekj jleich daut nich, daut es mie onjemaklich. Oba lot mie dit sajen, dee säd soo dit: "Fot dän aun", un daut sajcht doa soo: "Pak dän fein aun." Un wan hee dän fein aunfoot, dee bekjeem daut een frescha Stock. Daut bewiest bloos, daut Gott de miracle worker wia. Okay, lota, wan hee ieescht en Ägipten wia, dan kjeem hee ver Farao, dit es wua ekj han well, dan kjeem hee doa han, un dan säd hee soo dit, dee säd: "Best du, ekj lot daut nich, daut du mien Volkj kaust gonen loten." Un Moses säd emma wada: "Lot mien Volkj gonen. Mien Volkj es jeboonen, mien Volkj es jeboonen." Un Gott sajcht, un een interessauntet Dinkj es, ekj weet nich, aus Moses dän wull väaläajen. Oba Moses säd soo dit: "Lot dee fa dree Doag wajchgonen un worshiping God." Oba hee säd nich, waut doa wudd daut näakjste passieren. Oba Farao säd soo dit: "No, ekj lot daut nich, ekj lot daut nich." Dan daut es dit, okay, met Aaron, dan haud, woo heet Moses sien Brooda noch mol? Aaron. Aaron. Aaron, aus ekj läs daut opp Enjlisch hia, soo daut, opp Enjlisch es daut Aaron. Un dan haud hee dän Stock doa un soo, un dan säd hee: "Nu doo daut met dän Stock, krakjt soo aus du doa un soo em Boajch bie deetst." Un dan läd Moses dän Stock doa han, ooda Aaron läd dän Stock doa han, dan bekjeem doa wada eene Schlang, soo waut Farao daut sull seenen, daut Gott de powerful Gott wia. Dee, waut en Moses läwen deed, dee wia jrata aus dee, waut en am läwen deed. Oba daut interessaunte Dinkj wia, dis Farao, dee rein fuaz, dee roopt siene Hakjsenjunges uk han, un dan säd hee to dee: "Finj mie ut, soo aus jie daut uk kjennen." Un weet jie, vondoag dän Dach, väle, väle Menschen, dee sajen soo dit. Wan de Heilunk passieren deit, wan doa irjentwaut passieren deit vondoag dän Dach, dee sajen, daut kjennen de aundre Menschen uk doonen. Weet jie, daut jeft äwen Menschen, dee sajen soo dit, daut es because de Menschen denkjen soo sea soo daut. Daut es wuarom dee jeheelt woaren. Daut es wuarom, because de Menschen, dee sent manipulated, dee sent unja Kontroll, ooda dee sent, woo jie doonen, dee bloos irjentwaut sajen, dit es waut dee sellen doonen. Krakjt von Been wausen doonen. Dee sajen: "Oh, daut kaun een aundra uk passieren. Un daut es nich Gott siene Krauft." Un emma wada, weet jie waut, daut es emma normal jewast. Dee sajen emma wada, daut es nich soo, wan eene Krauft Gottes es. Oba daut interessaunte Dinkj wia, de Diewel moaken, doa bekjeem uk eene Schlang. Hab jie daut mol jedocht? Dee kjeemen doa uk han, un dee deeden uk bäden, un jieda eena, waut doa wia von de Hakjsen, dee haud uk een Stock, un daut bekjeem uk aule Schlang. Un dit es, wua wie sea väl aus Christen Trubbel haben. Wan wie sajen, de diewelsche Macht es uk kraftvoll, dan well wie ons nich met Gott siene Krauft to gonen. Sea, sea väl Menschen, dee haben jeseenen, daut de Diewels Macht. Weet jie waut, en ons Dietschent es dit sea, ons Dietschent es dit onbekaunt. Wie kjennen daut nich soo, oba weet jie waut? Daut es gaunz bekaunt en dee, waut doa opp Ieed em Jeist läwen doonen. Daut de Diewels Macht uk Dinja doonen. Un dee doonen Dinja doonen, dan waut du un ekj sellen Angst woaren. Waut interessaunt Dinkj wia, dit es waut ekj sach, waut doa passieet. Ekj weet nich, ekj hab emma wada Bilda. Hab jie uk Bilda, wan jie Bibel läsen doonen? Wan jie nich Bilda haben, please, doot de Bibel soo läsen aus met Bilda. Because wan jie woaren opp Bilda seenen, dan woa jie opp eemol hastich dän Story seenen. Un wan jie dän Story seenen, dan woat daut Läwen bejint, jun ieejnet Läwen bekomen. Daut es sea interessaunt. Ekj deed ieescht emma nich. Oba nu, wan ekj Bibel läsen doo, ekj läs daut soo, un dan bekjemt daut een Bilt, dan bekjemt daut een Story en mie, soo daut daut en mie bie Läwen bekjemt. Un Un dan sie ekj en daut bennen, ekj eensjemol, wan ekj Bibel läsen doo, wan doa rom mie wäa rät, ekj kaun nuscht hieren. Because ekj sie daut bennen, aus wan ekj een Movie kjikjen doo. Because daut es woo wie sellen sennen. Opp eene Städ sajcht Paulus, doa steit, sajcht hee, ekj hab junt Jesus soo aufjemolt, aus wan dee aul aum Kjriez aun wia. Soo aus een Bilt, soo kloa aus een Bilt, hab ekj dän aufjemolt. Wuarom? Wiels Paulus well han, see sullen daut mau seenen. Oba hia es wada de Städ. Waut ekj saj doa hia, dee wieren hia Städ. Moses un Aaron sauten hia, Jan Farao, groota Jung, dee saut doa bowen un säd, waut et aula sull doonen. De Haksen stunden aula bie, schmeeten see äare Stakja aula han, bekjeemen daut aule Schlangen. Waut deeden see näakjstet? Dee lachen. Ekj jleew, daut gaunz rein, dee han dise beid utjelacht un säd: "Hey, kjikj mol dien Gott. Kjikj mol, du jleefst, du best wundaboa. Kjikj mol, du jleefst, dien Gott kaun aules doonen. Kjikj mol, waut ons Gott kaun doonen. Ons Gott kaun krakjt daut doonen, waut dien Gott kaun doonen." Weetst du waut? Dan opp eemol hastich, dan kjikjen see, un ekj well die sajen, wan du em Gloowen steist, wan du die faust opp dien Gott, daut es de Gott, waut Himmel un Ieed jemoakt haft. Dien Gott, dän waut du deenen deist, daut es dee, dee woat daut äwanämen. Wan vondoag dän Dach daut uk soo luten deit, daut waut rom die es, es stoakja. Daut waut rom die es, woat die äwanämen. Oba ekj hab een Gott, ekj weet daut nich. Dee es powerful un dee es jrata aus dit. Daut es waut ekj saj, woo Moses un Aaron doa stonen deeden. Jie jleewen nu, dit es, oba kjikj mol, hia woat noch waut passieren. Dee stunden em Gloowen un säden: "Kjikj mol, waut passieren." Dan deed dise, ekj sach opp eemol wia eene lange brune Schlang. Ekj weet nich, woo ekj soo seenen doo. Oba ekj sach, daut wia eene lange brune Schlang, waut Moses un Aaron doa soo, dän Stock, waut dee hanlajen, waut dee fungen to krupen. Un jana wieren schwoat un jäl un root, waut doa rom wieren. Un dee proowden aule Sorten sikj to akten, wäa see wieren. Dise brune Schlang, ekj well bloos sajen, dit es nich enne Bibel jeschräwen, daut et eene brune wia. Oba dit es, woo ekj daut seenen doo. Dee opp eemol hastich kjeem un freet jane Schlang rein aula opp. Jieda Schlang, waut doa wia, freet dee opp. Wan dee ieescht jieda Schlang haud oppjefräten, waut doa rom wia, dan säd de Har: "Nu näm dee wada bie sell." Un lot mie dit sajen, sea foaken, wan die daut ieescht soo luten deist, de Trubbels rom die, dee sent krakjt soo groot aus dän Gott, waut en die bennen es. Wan du feelst sikj daut soo, de Trubbels wellen daut äwanämen. Weetst du waut? Wan du woascht Gloowen haben, un wan du woascht daut jleewen, daut doa waut passieet, un väl mol, doo nich de Schlang ea aum Sell foten, ea dee die foadich haft. Daut waut ieescht doa soo fangt aun to schaufen, du woascht doa mank krupen un denkjen soo: "Ah, nu woa ekj hia mol mank krupen, dit fält mie." Weetst du, eenjemol Menschen, dee roopen mie aun, un stets trigj roopt mie eena aun, waut ekj fa Mensch wia un aules, dee proowt Dinja to sajen. Mie jankat soo sea, doa mol mank to krupen. Un uk sajen, wäa ekj wia. Oba weetst du waut, de Har säd: "Nä, John, du saust nich. John, sie jeduldich, ekj schauf met dän Mensch." Un näakjstet Mol sach ekj dän wada, un ekj saj: "Jo, dis Mensch mott vetalen, waut ekj jleew doa." Un säd de Har wada, ekj hia uk gaunz kloa: "John, ekj schauf met dän. Lot dee dän Mensch doch." Un weetst du waut, un soo foaken, jo, aun ons doa mank to krupen, wan de Har siene Oabeit deit. Dise Schlang deed siene Oabeit doa. Un Moses un Aaron, dee stunden un kjikjten, waut doa passieren deed. Un Farao, ekj jleew, jiedet Mol, wan eene Schlang oppfräten deed, kjeem doa eene Lak Schweet mea rut ut däm. Un säd: "Oh shit. Mie jeit kaputt, waut ekj hia hab." Un weetst du waut, sea foaken mank ons Christen, besonda ons supernatural Christen, wie nämen de Schlang ver de Tiet es. Un sajen, wie woaren dän trigj nämen un rajcht nämen bie ons. Un weetst du waut een Stock es? Un dit well ekj hia nich han, oba ekj woa et hia sajen. Een Stock es een rajchta Stock, okay? Wan de Bibel rät von Stock, du saust diene Kjinja belieren met een Stock, hool nich trigj dän Stock von diene Kjinja. Eenje jleewen, du saust dän Morsch voll däwren Dach un Nacht. Du saust dän bliewen räden han, weetst du? Du saust diene Kjinja vekjielen. Weetst du waut de Stock meent? Daut es een Belierungsstock. Een Stock es, hia jeist du nich verbie. Een Stock es jo es jo un nä es nä. Un waut doa äwa es, daut es evil. Een Stock es, nä, du woascht hia nich verbie gonen. Een Stock es, dit es een command, dit es woo wiet daut jeit. Daut es waut een Stock doa soo wia. Moses sien Stock wia, wan ekj dän hia hoolen doo, hia woascht du nich verbie gonen. Dit es een Stock. Weetst du waut, de Kjennichs, dee hauden rein emma een Stock enne Haunt. Wan dee dän Stock opphäwen, de aundre hauden Fräd befonnen. Wan dee dän Stock opphäwen, dan wia Fräd. Wan dee dän Stock stonen leet, un dan kunnen dee Menschen, waut doa nenn kjeemen, dän siene Deena wisten daut, dee musten dän fuaz doot moaken. Wan dee nich hauden een command jekjräajen von dän Kjennich, un de Kjennich haud sienen Stock hia un soo, wan wie mol sajen, dee hauden hia een Stock hia. Wan dee sien Stock, de Kjennich wudd hia han, dee wudd hia soo dit setten, dee wudd sienen Stock hia han, un doa kjeem een Mensch nenn gonen von doa un soo, dee kjeem hia han. Jleew jie, dee neem disen Stock un muak dän Mensch doot? No, de Stock, daut wia bloos de Rechta. Daut wia de authority, waut de Kjennich haud. Un dan bewiest hee daut met dän Stock. Un daut es waut Gott doa soo well. Un daut es wuarom Moses krakjt wist waut de Stock to bedieden haud. Un wan es dit wudd, dee wudd soo dit hia un soo, un dee säden, dee hauden hia opp een Haunt een kjlien Boltje aun, un met daut Boltje bewiest daut, waut fa een Kjennich daut wia. Un dan met daut Boltje haud hee een Stampel aun. Wan daut ieescht must een waut Grootet sennen, eenje hauden daut aun Finjarenkj. De Kjennichs hauden een Finjarenkj, un een Finjarenkj, opp dän Finjarenkj wia een Stampel bowen. Un wan dee dan wudden een Papia metschekjen, mott sajen, soo David deed een Papia metschekjen von sien Soldot, dee sull gonen dän aundren doot moaken, woo heet dee noch mol? Jo, waut? Dee wull ekj emma sajen, daut see mie han, daut dee mie emma sajen, kaust, woo dee aula heeten deed. Jo, Uriah, woo dee dän sull doot moaken, weet jie waut, wuarom dee sikj dän hinjawäajes nich wia opptomoaken? Doa wia een Papia, mott ekj von die sajen, daut sent bät soo Envelopes, aus wie haben. Un de Envelope es toojemoakt. Un dan deed de Kjennich, deed sikj een Tint aundonen, sien Finjarenkj. Dan deed hee doa nopp, haulf un haulf. Wan hee dän wudd oppmoaken, dan wudd emma to seenen sennen, daut hee dän haud oppjemoakt. Daut wia authority. Oba soo hauden dee hia opp een Stock uk, eenje mott eena met dän Stock dan opp seenen, dit es waut et es. Oba waut hia soo besteit, wan dee wudd dän Stock soo opphäwen un sajen, hee kaun mau nenn gonen, dee well met dän Kjennich räden, de Kjennich haud dän nich enjelot. Wan dee wudd eemol soo dit kjikjen, wan dee noch jankren, nä, daut dee Mensch soo von dee nich mea läwen, dee wudd dän Stock bestonen loten. Jo, dan wua wieda no väaren kjeem, dan wist hee, daut daut es äwajestaupt bie dän Kjennich siene, waut de Kjennich well haben. Dän siene Oabeida wisten krakjt waut to doonen. Dee packen dän Mensch aun, muaken dän doot. Oba wan de Kjennich wudd Ester, wan dee no väaren kjeem, dee Ester wist nich, nä, woat hee dän Stock stonen loten ooda woat hee dän opphäwen fa mie. Wan hee dän woat stonen loten, dan sie ekj doot. Oba Ester kjeem no väaren, wan daut de gaunz schmockste Fru wia, waut et jäwen deed. Oba dee wist daut, dän Kjennich, doa woa ekj nich äwastaupen. Un wan Ester ieescht no väaren kjeem, kjikjt see soo aun un sajcht: "Oh, heft opp." Wist Ester, daut see wia frie. Weet jie, daut es een Bilt, woo wie vondoag dän Dach, un ekj, wuarom ekj hia dit saj, daut hia met dän Stock hia un soo, ekj well please haben, wan du un ekj dan Bibel läsen tus. Dise Bootschoft saul nich de Bootschoft sennen hia en dän Harn sien Hus. Gaunz vesecha, dit es de Aunfank. Oba dise Bootschoft saul tus, wan du Bibel läsen deist, saul dee kraftvoll sennen doa. Wan du tus auleen best, wan du met dän Harn Jemeenschoft hast, dan opp eemol hast du, saust du daut seenen. Oh, dit es wuarom daut hia dit jeschräwen steit. Daut es waut mie sea väl jeholpen haft. Du, ekj proow sea väl Bilda aun mie. Ekj well some Dinja mau haben, daut eensjemol brinj ekj een Mensch aun, ooda Dinja waut ekj hia bowen doo. Aun waut Menschen daut sellen seenen. Nich om mie nu, oba daut dee woaren een Dach een Bilt haben, wan dee doa bie sent, daut dee daut seenen, waut daut to bedieden haft. Jesus deed emma wada met Bildsproaken räden. Jesus emma wada, daut es nich bekaunt, oba sajcht opp eene Städ, sajcht hee, wan du woascht irjentwäm beleidjen, sajcht hee, dän kjlansten, waut du woascht, dee waut dän kjlansten beleidjen deit, sajcht hee, daut woat bäta sennen, dän een Molsteen aun dän Hauls aunjebungen, un dän en Mäa nenjeschmäten, enne Städ waut wie dän wudden hia rom haben, sajcht hee, woat bäta sennen daut. Un waut meent een Molsteen? Jesus deed daut noch mol een bät äwadriewen. Een Molsteen, daut es een grootet Dinkj. Soon groota Steen, een Plota, soon Plota, soon groota Runda met een Loch, met een grooten Pol doaderch, un dan doa irjentwoo eene runde Kom, un doa deeden see Sot nenschedden, dan jinjen twee Menschen met dän grooten Steen runda, eensjemol met een Fia, dan dreiden dee runda un schroden dee daut doa fien. Daut wia een Molsteen. Oba Jesus deed emma wada soone Bilda brucken, daut de Menschen daut vestonen kunnen. Un daut es waut ekj hia well sajen. Oba hia es wada een Dinkj, wan dit es schwoa, waut dit wia passieet. Un lot mie dit sajen, meist emma, ooda emma, dän Stock waut du bie de Oabeit brucken deist, ooda daut waut du en dien Läwen hast, wie sent rein aula goot en some Dinja. Krakjt daut jrods es, waut de Har woat brucken fa diene enemies. Un sea väl Menschen, dee wellen soo dit. Dee wellen sea no de Bibelschool gonen, dee wellen emma no de Bibelschool gonen, dee wellen sajen, waut woat de Bibel sajen, wäa ekj sie? Weet jie, wua de baste Bibelschool es? Doa, wua du schaufen deist. Ekj well nich sajen, daut Bibelschool oajch es. Vestot mie nich soo stoakj, daut ekj well Bibelschool oajch nämen. Wie sellen mea lieren von de Bibel, gaunz vesecha. Oba du sust lieren, woo Gott schaufen deit en diene Oabeit. Du sust lieren, woo du oabeiden deist, waut du deist en dien Läwen. Waut es daut, waut ekj to brucken sie? Du woascht daut boolt enwoaren. Ekj wudd meist junt aula hia un soo. Ekj sie een Dach met junt toop jewast, dan weet ekj waut von de Gow jie haben. Ekj sie een kjlien Schuss met junt toop jewast, dan weet ekj waut de Har met junt woat doonen, wan jie woaren jo sajen. Wuarom? Daut passieet nich, wiels jie räden, un daut passieet, wiels jie daut doonen. Wie haben rein aula somewhat. Moses haud een Stock un dee deed somewhat sajen, miene Schop woaren bi, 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 dee gonen doa han. Un weetst du waut, dee wia to brucken, toom 600.000 Mana leiden met Frues un Kjinja nich jetalt. Doa motten weens een poa Million Menschen sennen jewast. Wie Moses haud jelieet, waut unja disen Stock es, dee mott ekj rejieren, daut dee woaren gonen. Okay, dit es een bät een Bilt hia un soo, wua du un ekj motten kloa sennen, wäa wie sent en Jesus. Okay, nu well ekj hia daut näakjste sajen. Waut daut näakjste passieren deed, een sea interessaunt Dinkj. Ekj weet nich, aus jie daut mol jehieet, jeläst haben doa un soo. Waut wia fuaz daut näakjste, waut passieren deed, waut Moses must doonen, waut hee en de Wildernis dan wiesd. Willy, du best soo kluak, nu daut mol sajen. Waut deed hee daut näakjste, waut de Har to dän säd, nä, wan de Stock de Schlang bekjeem, waut säd hee, waut hee daut näakjste sull doonen? Dit wist ekj meist bat nu nich, oba wan du daut jewist hast, nä, dan kom hia mol bät nopp. Okay, waut deed hee doa? Waut säd hee to dän? Wäa weet et hia noch bie? Nich goot, okay, goot, goot, daut wia daut näakjste, jo. Oba hee säd noch something else, säd hee doa. Sajcht hee, wan du daut nich, wan de Farao nich woat horchen no die, dan well ekj han, daut du saust von Nile River Wota schaufen un opp een drieejet Launt oppjeeten, un dan woat rein aule Wota Bloot bekomen. Daut wia daut ieeschte, waut hee doa säd, daut hee. Interessaunt. Ieescht säd hee dit, doa en de Wildernis bie. Säd hee daut to dän. Oba waut sea interessaunt es, weet jie daut, daut daut rein aula prophetic es? Waut hee deed, oba waut doa daut näakjste passieren deed, wäa weet daut hia bie, waut passieed, wan Farao dän nich gonen leet? Ieescht deed hee dän bloos de Schlang wiesen, ooda dän Stock wiesen, un säd, waut von de Power Gott wia. Un dan deed hee noch soo, oh, dan deed hee noch eent en de Wildernis bie. Interessaunt Dinkj. Dee wees dän, wua daut Nile River wudd Bloot bekomen, daut näakjste, waut wia doa? Waut? Jo, krakjt. Doa sajcht hee to Moses, doo mol diene Haunt hinja dän Wanichj stoppen. Stopt hee hinja dän Wanichj, sajcht hee, daut hee de Fäa, daut hee Fäa, wia de gaunze Leper krank. De leprosy. Dee wia gaunz, dee wort gaunz witt un dee wort gaunz vefräten un daut es de äwaschlapende Krankheit. Daut es de Krankheit, waut een Mensch onheil moakt, onrein moaken deit. Soon Mensch best du sitt. Sajcht hee, nu deed hee doa noch eemol hinja. Deed hee doa noch eemol hinja, nu neem hee noch eemol Fäa, neem hee noch eemol Fäa un wia jeheelt. Doa bewiest Gott daut, daut ekj sie dee, waut de Power haft, ekj sie dee, waut de heelen deit. Ekj sie dee, waut de frie saten deit, un ekj sie dee, waut mien Bloot woat jäwen. Jesus deed sikj doa rein, de Har deed sikj doa aula bewiesen, wäa hee wia. Bloos een gaunz kort Dinkj. Oba hia wia daut näakjste. Dan jinkj hee to Farao räden, un Farao leet am nich gonen. Un waut wia de gaunz ieeschte Ploag, waut doa passieren deed? De gaunz ieeschte Ploag von de 10 Ploagen, waut wia dee? Daut wia krakjt de Ploag jrods, daut Moses un Aaron jinjen un deeden dän Stock äwa de Nile River un dan bekjeem daut Bloot. De gaunze Area, rein aules, wia Bloot. Daut stunk sea, daut sajcht daut doa un soo, because de Fesch jinjen rein aula doot. Aules waut doa rom wia, wia Bloot. Wuarom? Wiels daut wia een Fluch. Waut opp dee kjeem, de Arm, waut dee hauden jekjräajen. Un daut interessaunte Dinkj es, dee Menschen, dee musten daut Bloot drinkjen. Woo jeit daut? Woo lang hilt de Ploag aun? Waut aules, wan jie nu mol denkjen, daut, ekj docht ieescht mol aun, even dan worden noch nich Buddel Wota jehaut haben. Oba dee sent en de Steenalacha, waut doa en de Boajen wieren, en de Steenalacha, daut wia uk Bloot. Tus, wan eena eene Kruck haud, un see eene Kruck, waut hee haud, doa bennen, doa wia Bloot bennen. Aules wia Bloot, Bloot, Bloot. Woo wudd daut gonen, wan du un ekj musten fa säwen Doag, aules waut wie hauden, daut wia Bloot? Säwen Doag bleef de Ploag aun. Aules wia Bloot, rein aules. Daut es actually een volkomnet Numma. Oba nu een interessauntet Dinkj es, waut passieed, ieescht passieed daut, daut Wota bekjeem Bloot. Nu, wan wie en Johanes 2 läsen dan, waut wia de ieeschte Mirakel, waut Jesus deed? Un waut bediet Wien en de Bibel? Bloot. Dit es sea interessaunt. Doa en de ieeschte Fluch, waut opp Ägipten jebrocht wort, doa bekjeem Wota to Bloot, daut de Menschen musten dän Fluch drinkjen. Dän ieeschten Miracle, waut Jesus deed, waut Jesus kjeem rauf un säd: "Ekj woa dän Fluch bräakjen", bekjeem Wota Wien. Weet jie, waut du un ekj nich dan Bloot drinkjen, dän Fluch drinkjen, daut es bloos, wäajen Jesus daut betolt haft. Wan Jesus daut nich betolt haft, dan wudden du un ekj rein aula motten dän Fluch drinkjen. Jesus betold daut, daut du un ekj nich doa opp de Nile River voll Bloot han. Jesus bekjeem daut, waut du un ekj actually sent. En 2. Korinta sajcht daut, hee bekjeem dän Fluch, soo daut du un ekj kjennen een Säajen sennen. Un dan 1. Korinta 2:16 sajcht daut, daut ekj un du sien Denkjen han. Daut sajcht, wie han de mind of Christ nu. Soo daut du un ekj kjennen denkjen, soo aus hee denkjen deed. Un daut es soo sea wichtich, daut wie dit seenen. Rein aules em Oolen Testament. Un ekj weet daut, wan jie nu woaren dit läsen, veleicht es junt daut aul bekaunt jewast. Oba daut näakjste Mol, wan jie woaren 1. Mose, 2. Mose, 3. Mose, un 3. Mose, jrods es daut benn, wua daut steit, 3. Mose 14. Kapitel, Varsch 4 bat 7. Wan du daut woascht läsen, dan woascht du 2. Johanes, daut du läsen deist, dan woascht du seenen, dit es een Bilt bekomen. Daut Oole Testament, daut Niee Testament, daut steit gaunz toop. Un nu well ekj die sajen, waut daut sea interessaunt, denkj ekj, es, dit es hia un soo, waut mie noch hia noch eena soo rutdachen deed. Wan een Mensch Lepra haud em Oolen Testament, waut wia daut? Daut wia eene Persoon, waut doa schwiensch wia. Daut wia eene Persoon, waut doa ut de Jemeent must rutjedonen woaren, ut de Menschen. Mott sajen, see daut, wan wie hia nu wudden een Lepra mank han vondoag, bloos daut ons een bät kloa woaren daut, wan du jleefst, wan du daut weeten deist, waut een Lepra wia. Wan wie hia wudden nu wonen, wie sent hia en Cuauhtémoc bie. Mott sajen, dee wudden han eene Ranch jemoakt, waut buta Cuauhtémoc wudd sennen, buta ons rein aula sennen, doa see wudden eene kjliene Staut jemoakt, doa kunnen aul dee wonen, waut Lepra hauden. De Lepra kunn nirjens mea mank de frie Menschen gonen un de frie Menschen nich mank de Lepra. Wan dee mank de Lepra jinjen, dan bekjeemen dee uk, wieren dee uk schwiensch, even wan dee bloos dän eemol wudden auffoten. Un daut interessaunte Dinkj es, wan de Lepra opp eemol jeheelt worden, dan opp eemol sagen daut äare Hut wort fangen gaunz, dee fangen aun wada normal to woaren. Dee wia jesunt un aules. Un dan dochten see: "Wow, ekj sie jesunt, ekj kaun jesunt sennen." Waut must dee dan doonen? Wäa weet daut? Dee must sikj dän Priesta väastalen. Un daut interessaunte Dinkj es, waut musten dee metbrinjen, wan dee sikj ver dän Priesta kjeemen? Twee Duwen. Un dan, wan dee de Duwen doa han brinjen deeden, dan musten dee noch een Sponge han, waut doa wudd Bloot oppnämen. Un dan musten dee noch een bät Holt han, waut daut een Kjriez wia. Daut wia Zebra-Holt, säden dee. Un sea interessaunt Dinkj es, dee sajen, krakjt aun soon Pol haft Jesus jehongen. Un dan musten dee soon Kjriez metnämen. Dan musten dee dän Priesta komen. Daut ieeschte Duw, waut dee deed, dee muak dee doot. Dee schneed dee op, muak dee doot. Daut Bloot, daut dee rein aula en dän Sponge nenn. Dan deed hee daut Sponge en een Kuffel nenn jeeten. Dan, wan hee daut ieescht haud utjedrekjt en een Kuffel nenn, dan säd hee, wäajen daut nich toorieten deed, dit Sponge, dit Bloot fa dän Mensch, mott wie doa Wota mank mixen. Dan neemen see Wota, dan neemen see daut Wota un Bloot toop mixen, dan muaken see een grootet, grootet Dinkj doavon. Dan deeden see dise näakjste Duw, bungen see aun, aun jieda Fläch, soo aus een Kjriez. Bungen dee de Flächen aun, un de Been bungen dee aun, un de Flächen deeden dee doa aun bie. Dan deeden dee de Duw doa aun doa. Un dan säd hee, dis Duw bekjemt dän Fluch, waut de Lepra haud. Dit es crazy, wan wie dit seenen, oba dit es rein aula prophetic. Dan neem hee de Duw un dukt dee doa aun. Un dan musten dee de Duw gonen somewhere in the wilderness bie loosbrinjen, dan dee loten frie fleejen. Dan wia de Fluch wajch, waut opp dän Mensch wia jewast. Un daut es rein aula prophetic vondoag, waut wie vondoag haben müssen, waut Jesus fa ons jeläden haft. Un een interessauntet Dinkj wia, wan dee ieescht von Lepra frie wieren, dan musten dee dit doonen. Un nu kaun ekj sest nich aundasch denkjen, oba nu denkj ekj aun Tofas. Waut daut meent daut? Okay, wan wie sajen dan Jesus sien Bloot, hee mott hia een Lak Broot, Bloot rieekjt too fa diene Sinden vejäwen. Waut ekj emma wada saj, un een Mensch haft mau 5 Lita Bloot. Een jeweenelja Mensch haft 5 Lita Bloot. Soo, wan dee eene Lakj Bloot wudd han, dise eene Lakj Bloot wudden 28.340 Lakj sennen. Soo, dan wudden 28.530 Menschen kjennen jerat woaren. Soo, daut stemt nich. Oba daut Bloot, soo aus ekj daut seenen, daut Bloot, daut mott met something jemixt woaren, waut et mea es. Un daut es met Wota. Krakjt soo aus daut Oole Tastament, rein aules passieren, daut prophetic, soo daut daut Niee Tastament uk. Oba waut vondoag dän Dach es, wan dee ieescht wieren jeheelt worden un frie worden, dan must ekj ver dän Priesta komen un dan wort de Duw enjedukt un dan kunn dee flieen. Oba daut interessaunte Dinkj es vondoag dän Dach, waut du un ekj, wan ekj un du ieescht sent frie worden, daut Bloot von Jesus haft onse Sinden bedakjt, dan sajcht daut, dan sell wie noch unjajedukt woaren, om een Bewies, daut wie doot sent fa dise Sind. Un wie sent doot fa dit Läwen. Un wie sent oppjestonen fa de Jerajchtichkjeit Jesus Christus. Un du weetst, wan wie läsen dan Aposteljeschicht 2:38, sajcht daut, wie sellen ons deepen loten fa, wäajen onse Sind. Wie haben dän Varsch hia to läsen. Ekj woa hia nich, disen Varsch kaun ekj hia nich gaunz utwendich. Dan woa ekj hia opp eent hastich, jo, daut aundasch sajen hia un soo. Oba horcht, waut et hia sajen deit. Petrus säd to am: Kjieet om un lot junt aula en Jesus Christus sienen Nomen deepen, daut junt de Sinden vejäft woaren. Dan woat Gott junt dän Heiljen Jeist schenkjen. Un daut es wuarom daut fa ons soo wichtich es, daut wie daut seenen. Dit Bloot rieekjt narwes too. Du weetst, es daut jemixt met Wota, soo waut wie kjennen ons unjaducken un sajen, dit Wota bekjemt actually Jesus sien Bloot. Wie ducken ons unja un wauschen ons de Sinden rein. Ekj wist emma nich, wuarom wie de Sinden rein jewoschen. Oba dit moakt mie Senn, wiels jie opp eent hastich, nu woa wie rein jewoschen un nu sto wie opp aus Jerajchtichkjeit Kjinja, wäajen Jesus daut betolt haft. Nich wäajen wie soo goot sent, nich wäajen wie aules betolt haben, oba wäajen hee daut betolt haft. Dan opp eent hastich bekjemt daut something, un ekj well junt hia noch een Bilt wiesen, dit es daut latste Bilt, daut waut junt hia opp eent soo oolt es, daut es mie un doot, mie es noch nich. Soo, ekj well junt hia noch eent wiesen. Dan opp eent hastich. Wan wie ieescht daut han aunjenomen, wäa Jesus Christus es, dan opp eent hastich, dan es daut soo dit. Wiels de Menschen sajen emma wada, oh, nu jleefst du to sennen, hä? Hab wie hia? Hey, du best een Ooltnies, jo. Un nu jleefst du, du kaust daut aula doonen, hä? Oh, best du Jesus? Weetst du? Hab wie hia? Best du Jesus? Ekj wudd een Mensch sajen, waut es dit? Ekj deed fausten fa Stootje. Bloos Jesus kaun fausten. Oh, best du uk aul Jesus? Weetst du, emma wada sajen dee soo daut. Un ekj well junt hia met een Bilt wiesen. Ekj kjan aule Haunschen. Weetst du, Haunschen, wan dee em Stua bennen sent, dee doa hinjen doonen, opp Enjlisch sajcht daut work gloves, okay? Daut sent Schaufen-Haunschen, Schaufen, de Oabeitshaunschen. Oba dee Haunschen, dee hinjen doa em Stua bennen, dee doonen nuscht. Du kjafst de Haunschen, du lajchst dee tus han, dee doonen nuscht, de Haunschen. De Haunschen, daut es een ladjet Woakj, doa es nuscht bennen. Wuarom wurscht du tolen fa de Haunschen? Because de Haunschen deit nuscht. Du kaust de Haunschen noch soo sea sajen, fa mie Boom holen. Dee holt nich een Boom. Weetst du, ekj deed ieescht emol sea fa Boom fieren. Wie deeden emma, ekj un een Oabeida deeden emma Boom fieren. Oba eena säd, wie schuren mea aun dän, ver wie Boom holen, daut wie wudden Haunschen met han. Wie haben mol Boom jefieet. Wan wie Boom fieren, dan haben wie Haunschen doa sennen. Wan nich, dan dise Haunschen dan wada aundasch dan. Oba hia es interessaunt, daut Dinkj es, dise Haunschen haft kjeene Krauft, dise Haunschen es nuscht. But waut dee ieescht en dise Haunt bennen es. Nu es dee hia äwa. Nu opp eemol hastich, dise Haunschen haft krakjt de power, waut de Haunt, waut doa bennen es. Dit es, wan wie ons ieescht jedeept han loten en Jesus Christus. Wan wie ons ieescht sent jefelt sent met dän Heiljen Jeist, dan opp eemol hastich, dan sent wie en Jesus nenjedeept. Dan kjemt Jesus opp eemol hastich, wan dee moven deit, dan move wie. Dan opp eemol hastich, wan dee waut opphäwen deit, dan kaun hee daut doonen, because wie sajen Jo to am. Wan Jesus siene Krauft en ons nenkjemt, dan lot dee noch soo sennen, waut fa eene oole Näs du best. Oba weetst du waut? Dän siene power en ons bennen es, dan bekomen wie opp eemol daut, wäa hee es, wäajen hee sikj ons haft aunjetrocken. Moakt daut Senn? Weetst du, wan wie dit opp eemol seenen, dan opp eemol hastich saj wie nu, jo, Jesus, ekj go. Dise Haunschen kjricht kjeene Ea. Wan ekj wudd foaren 2000 Boom opploden un ekj wudd de Haunschen uttrakjen, wäa wudd komen sajen, wäa haud daut jedonen? Dee wudden sajen, daut haud ekj jedonen. Dise Haunschen wudd veleicht een bät vekaudat loten. Oba weetst du waut, dise Hauntschoh kjricht kjeene Ea. Dise Hauntschoh deit opp bloos waut doa fält to doonen doa. Un soo sent du un ekj opp dise Ieed. Wie sent soo aus een Hauntschoh. Wie doonen bloos daut, waut doa fält to doonen, waut de Har ons to brucken well opp dise Ieed. Well ekj un du de Hauntschoh sennen, waut doa schaufen deit? Hast du mol een Hauntschoh jehaut, waut de lange Finja haft? Ooda korte, ekj sie met lange Finja, ekj sie emma noch extra, extra, extra large, wiels ekj well lange Finja. Oba hab mol een Hauntschoh, waut de korte Finja haft. Du kaust nich daut doonen, waut du west. Oba een Hauntschoh met lange Finja un korte Finja, jo, dan. Dan wia, ekj weet, ekj weet nich, wie hauden daut Oabeida hia, wie Max haud, dee haud korte Finjakjes, weetst du? Daut dee bie de Hauntschoh jeef, waut dee wull bie oppheewen, daut schrappeld oba aules rauf, weetst du? Oba dee wist sikj uk äwa de Hauntschoh. Wuarom? Wiels dee wieren nich jemoakt fa dän siene Haunt. Du un ekj sent perfectly jemoakt, soo aus Jesus ons well haben. Du un ekj kjennen daut sennen, wäa hee sajen deit. Oba dee mott ons ieescht auntrakjen kjennen. Dee mott ieescht, wie motten ieescht ons surrendering, daut wie sajen, wie stoawen fa ons selfst, wie jäwen ons han, un wie sajen: "Jo, Jesus, du kaust mien Läwen han. Ekj well daut sennen, wäa du best. Ekj well daut doonen, waut du mie sajen deist. Ekj well jo sajen, un ekj well daut doonen, un ekj well nervous mea oppbuen." Daut es, aus wie jäwen een Hauntschoh han un sajen: "Trakj mie aun." Un wan du woascht opp de Ieed moven, dan woa ekj uk moven. Wan du woascht to mie sajen: "Nu doo dit", dan woa ekj daut doonen. Weetst du waut, ekj jleew, daut dit mott een Bilt sennen fa ons, soo wie daut seenen kjennen. Dise Hauntschoh es powerless onen de Haunt. Oba dise Hauntschoh kaun krakjt daut doonen, waut de Haunt kaun doonen, because de Haunt es de power. En Aposteljeschicht 1,8 sajcht, wan de Jeist Gottes woat raufkomen, dan woaren du un ekj power haben, toom gonen Dinja doonen. Un doawäajen es et wichtich, daut wie daut gonen doonen. Ieescht lot wie ons reinwauschen von onse Sinden. Oba wie nämen daut aun, daut wie von Lepra krank sent. Daut wie dit, weetst du, hia es soon grootet Band. Een Lepra-Mensch, daut es krakjt dee, waut du un ekj vondoag sent onen Jesus. Wie sent apoat jesat, wie motten buta em Launt sennen. Wie motten somwua sennen, wua kjeen Mensch ons seenen kaun. Wie motten somwua, wie sent onrein, wie sent onheilich. Wie kjennen nich mank de Heilje sennen. Wie kjennen nich en Gott sien Rikj sennen. Oba soo schwind aus wie ons loten frie moaken, daut wie daut opp eemol seenen doonen, wie sent dee, waut doa soo veloaren sent, wie sent dee, waut doa nuscht nich haben onen Jesus. Dan opp eemol haustich woa wie rein. Un wan wie rein sent, wan wie ons deepen loten en Jesus Christus un wie gonen doa läwen, dan bekomen wie daut, wäa Jesus Christus sajcht, wäa wie sent. Un nuscht opp dise Welt, waut mie trigjhoolt, toom daut gonen utläwen. Amen. Wäa es reed vondoag en dise Hauntschoh to sennen? Nich dise. Oba de Hauntschoh sennen, waut Gott well haben. Wan wie reed sent, dan woa wie ons Läwen gaunz hanjäwen. Oba eent well ekj junt bloos sajen. Ekj hab miene Hauntschoh aunjetrocken. Dee wieren somwua met Foaw bebackt. Un wan ekj dee Hauntschoh auntrakj, dee wia stiew. Dan wull ekj waut auffoten, ekj kunn daut nich auffoten. Ekj hab miene Hauntschoh aunjetrocken, dee sent hia soo met Foaw bebackt. Dan sent dee stiew, wan ekj dan wull Bunj opphäwen, dan wull ekj doa auffoten, soo steit, ekj kunn nich doa romfoten. Un weetst du waut daut schode Dinkj es? Väle von ons Christen sent gaunz met Foaw bebackt. De Jesus, de Krauft es doa rein aula bennen. Oba wie sent bebackt von dise Sind von dise Welt. Wie loten ons nich frie moaken. Wie loten ons nich rein moaken. Un Gott kaun nich daut doonen, waut hee well. Dan go wie Gott beschuldijen un sajen, daut es siene Schult. Un weetst du, sea, sea väl Mol, daut es, because wie sent nich reed. Wie spälen met Sind. Ekj jleich daut, waut dis eena sajen deed, waut ekj sach daut jistren, dee eena haud soo steit. Dee säd, doa wia een Mensch, dee jinkj soo steit un jinkj no een aundren Mensch. Un dee aundra Mensch haud een schwoaten Hoodie opp. Un dan sajcht de aundra Mensch, soo steit, sajcht hee, daut wia bloos een Biespel, oba säd hee soo steit: "Ekj well haben, du saust dien Läwen mol aundasch dreien, du saust aundasch doonen." Dan sajcht hee: "I rebuke you, devil," sajcht hee. "Go hinja mie." Dan nemt hee sikj dän Hoodie auf un dan sajcht hee: "Oh, du best Jesus." Dan sajcht hee: "Daut es, waut du mie aunkjikjen deist," sajcht hee. "Rein aules, wan ekj die well correcten, dan es et de Devil. Wan ekj die saj, waut du saust endren, dan es et de Diewel. Wan dee sajcht, du saust diene Famielje aundasch doonen, wan diene Famielje jeit opp oajch Wajch, go doa dee mobilieren, dan sajchst du, daut es de Diewel. Wan du sajchst, du saust begonen aundasch met diene Oabeit omgonen, dan sajchst du, daut es de Diewel. Wan du sajchst, ey, waut trubbelt en diene Famielje, dan sajchst du, daut es de Diewel. Aules, wan du nich financial Jelt hast, dan sajchst du, daut es de Diewel, un dan städ du selfst oppsteist un sajchst, daut es jenuach. Jesus, halp mie, daut ekj kaun met dit Dinkj endren." Weetst du, wie wellen nuscht Schult oppnämen. Wie wellen emma dän Näakjsten de Näs aunhoolen un sajen, daut best du. Du un ekj woaren aunfangen to sajen: "Herr, daut sie ekj. Ekj well endren. Ekj well reed sennen toom Jo sajen. Un dan woa wie opp eemol Dinja seenen en ons Läwen, waut doa veendat woaren. Un wie woaren opp eemol hastich Stakja opphäwen. Un wie woaren opp eemol hastich dee Trubbels, waut ons wellen, daut een Trubbel loten deit, waut eene groote Schlang sitt, daut sitt soo, daut kaun irjentwaut oppfräten. Wie woaren een gooden Zoagel aunpacken un sajen: "Nu es et jenuach." Wie häwen dän opp un sajen: "Nu bekjemt daut een Jerechtsstock. Nu bekjemt daut, daut de Diewel nich mea woat jäajen mie gonen." Un lot mie dit sajen, aules jeweenlich, meist emma daut, waut die daut mieeschte Trubbel jäwen deit, daut es die Auffoden un daut, waut de Herr brukt, toom groote Dinja en dien Läwen doonen. Ekj hab daut jeseenen en mien Läwen. Sea väl Trubbels sent. Een Mensch haft emma finanziell Trubbel. Weet jie waut? Daut es een Bewies, daut de Herr dän well brucken en siene finanziell. Oba wie weeten ons nich, woo met dän omtogonen. Dan mott wie noch mol de Schlang auffoden un dän Zoagel auffoden un sajen: "Nu es et jenuach. Nu woa wie en Jesus Christus sienen Nomen, woa ekj mie loten veendren un ekj woa uk gonen doonen, waut de Herr to mie sajen deit." Un ekj well vondoag han, daut wie woaren oppstonen un sajen: "Nu es et jenuach." Wie woaren gonen un wie woaren daut gonen doonen, waut de Herr mie beroopen fa haft. Halleluja. Soo, ekj well die bloos sajen, wan du die west deepen loten en Jesus Christus, daut du daut weetst, du best, diene Sinden sent rein jewoschen. Wie wellen Taufwass han un wie woaren Menschen deepen, oba wie woaren daut bloos sajen, soo es dit: Du best nich en de Kjoakj nenjedeept. Un du best nich met mie hast du to doonen. Oba du hast met dän to doonen, dee wäa en mie wonen deit. Un wan du met dän to doonen hast, dän, wan du woascht dän, dee woat sikj kjennen äwatrakjen. Die äwa sien Läwen. Dan woascht du de Krauft kjrieen, waut hee haft. Dan woascht du de Haunt sennen, waut hee well brucken opp dise Ieed. Dan woascht du dän Säajen sennen, waut hee well han fa een aundren Mensch. Weet jie waut, opp mearere Städen es daut, de Haunt saul op sennen, opp aundre Städen es daut, du saust nämen. Un opp aundre Städen es, du saust dän aundren aunfoten un bloos halpen. Oba wie kjennen daut nich, wan de Krauft Gottes nich en ons bennen es. Well jie aula oppstonen? Ekj dank die, Jesus, vondoag, daut wie kjennen dien Wuat nämen un daut bloos mol jleewen, waut et es. Besonda wie seenen, daut es, soo aus de Flucht, daut Bloot, daut bekjeem dän Fluch fa daut Launt doa un soo. Oba dien Bloot haft dän Fluch betolt, soo daut wie kjennen vondoag, enne Städ Bloot drinkjen, kjenn wie vondoag actually Wien drinkjen. Wie kjennen actually daut Juice drinkjen, daut pure, daut waut doa rein es, dän reinen Wien kjenn wie vondoag drinkjen un sajen: "Dankscheen, Jesus, daut du daut betolt hast." Ekj dank die, waut de Wiendruwen utjedrekjt sent. Aules, waut doa wia, krakjt soo aus doa see dän Sponge wia utjewrungen worden, soo wia dien Läwen utjewrungen worden. Aules, waut en die bennen wort utjewrungen. Aul daut Bloot wort doa utjedrekjt. Aules, waut doa jinkj to doonen, daut wia jedonen worden, om dien Body kaput moaken, soo daut mien Body kaun vondoag jesunt sennen. Dien Body wort doot jemoakt, soo daut ekj kaun vondoag läwen un daut eewje Läwen haben. Du bekjeemst dän Fluch, soo daut ekj kaun vondoag frie sennen. Galata 3:13 sajcht, daut hee bekjeem dän Fluch. Un ekj dank die, Jesus, daut daut betolt es. Un daut sajcht, aula, dee wia aun Holt henjen, daut es een Fluch. Un ekj dank die, Jesus, daut du nich doa bliewen deetst, oba du kjeemst dän dredden Dach un du stunst opp un sädst: "Ekj sie, ekj hab daut betolt, ekj sie oppjestonen, soo daut wie uk kjennen oppstonen." Un ekj saj, vondoag, dee woaren sikj woaren deepen loten. Dee woaren ut äare Sinden rutkomen, dee woaren sajen: "Ekj sto opp un ekj go forwards en mien Läwen." Un wan du die aul lang trigj hast entscheiden, oba du hast noch kjeene Kloa jehaut, daut du sust dän näakjsten Staup nämen, doo daut vondoag. Go doo daut un wie woaren daut gonen fa die, Jesus Christus, fa daut, waut du hast jedonen, woa wie ons bloos bedanken fa un forwards gonen. Bat dän Dach, bat du wada kjemst. Ekj dank die, Jesus, fa jieda eena, wäa hia vondoag bennen es. Un ekj bäd een Säajen äwa die. Ekj spräakj een Blessing äwa die. Un ekj bäd aul de Moses un aul de Aarons un aul de Joshua un aul de Daniels un aul de Davids un aul dee, waut doa oppstonen en dise latste Tiet. Aul de Elijahs, aul de Elisha, aul dee, waut doa woaren oppstonen. Dee woaren vondoag oppstonen un sajen: "Dit es, waut ekj woa doonen. Ekj woa bloos gaunz mie hanjäwen." In Jesus' name. Amen, amen. Jeff Jesus de Haunt. Halleluja. Hee es goot. Hee es daut wieet auntobäden. Soo, wie sent soo dankboa. Haft wäa waut jelieet? Ekj well han, dit es een Bilt hia en Sabine, oba goot, läst junt daut Hus no. Läst junt daut no un läft doabennen. Un wie woaren wie woaren bloos de Däa opmoaken. Un dan woa wie doa buten jrods Tofas haben, wie woaren bloos de Livestream aufmoaken. Un dan woa wie daut doa buten